Selamat pagi, nama saya Christina Evangelina binti Japri. Pada hari ini, saya akan menceritakan sebuah cerita yang bertajuk Si Bongkok yang Lupa Diri. Pada zaman dahulu kala, tersebutlah kisah seorang pemuda yang bernama Bongkok. Si Bongkok hidup bersama-sama dengan ibunya yang sudah tua di dalam pondok buruk yang usang. Mereka tinggal dalam kampung Pulai. Si Bongkok diejek dan dikeji oleh penduduk kampung Pulai kerana rupanya hodoh dan badannya pula bongkok. Ibu si Bongkok selalu bersimpati dengan nasib anaknya, namun dia menerima semua itu sebagai suatu takdir. Pada suatu petang, ketika si Bongkok sedang bersiar-siar keseorangan di pekan kampung Pulai, sekumpulan pemuda kampung yang diketuai oleh Mat Terus telah mengepung si Bongkok. "Hai kawan semua, lihat, tidak ada manusia yang paling hodoh, cacat, dan hina dalam kampung Pulai ini, melainkan si Bongkok ini," kata Mat Terus dengan nada angkuh dan sombong. "Betul Mat Terus, mari kita kacau si hodoh ini," sambung kawan-kawan Mat Terus. Si Bongkok berasa amat sedih dan cukup hina kerana dirinya diperlakukan sedemikian. Mat Terus dan kawan-kawannya terus meluru ke arah si Bongkok. Mereka mula memukul dan meludah si Bongkok. Si Bongkok tidak dapat berbuat apa-apa. Setelah puas mereka mengerjakan si Bongkok, Mat Terus dan kawan-kawannya terus pergi begitu dari. Si Bongkok pun berlalu sambil berkata di dalam hatinya, "Nantilah kau Mat Terus, jika aku ditakdirkan menjadi cantik, engkaulah manusia yang mula-mula aku kerjakan. Nantilah kau, nantilah." Si Bongkok terus pulang ke teratak usangnya. Si Bongkok menceritakan apa yang telah berlaku di pekan Pulai tadi. Ibunya turut sedih dan menasihatkan si Bongkok bahwasanya Tuhan akan membalas seksaan kepada sesiapa yang menyiksa dan menyakiti hati orang lain, terutama orang yang cacat seperti si Bongkok. Pada suatu malam, si Bongkok berehat di serambi teratak usahanya sambil mengenang akan yang malam. Tiba-tiba dia didatangi oleh seorang lelaki tua yang berpakaian begitu cantik dan dikelilingi oleh cahaya. Si Bongkok tergamam seketika. "Wahai pemuda bernama Bongkok, aku telah lama mengetahui kisah hidupmu. Tetapi janganlah kau bersedih hati, aku boleh menolongmu. Mudah-mudahan kamu akan menjadi manusia yang cantik," kata lelaki tua itu. Si Bongkok tersentak mendengar kata lelaki tua itu. "Betulkah?" tanya si Bongkok. "Tetapi bagaimana caranya, wahai orang tua? Aku memang ingin menjadi manusia cantik, kerana aku tidak tahan dengan cacian dan hinaan oleh manusia yang tidak berhati buruk di kampung Pulai ini," tegas si Bongkok. Orang tua itu menambah, "Senang saja Bongkok, aku boleh tunaikan hajatmu itu, tetapi dengan satu syarat." "Apakah syaratnya?" soal si Bongkok. "Syaratnya, apabila engkau telah menjadi perempuan yang cantik, engkau tidak boleh menjadi manusia yang sombong, bongkok, dan takbur. Engkau tidak boleh membalas dendam ke atas manusia yang pernah menghina dan mencaci engkau dahulu," tegas orang tua itu. Aku berjanji," jawab si Bongkok. Orang tua itu menambah, "Jikalau kau melanggar syarat-syarat dan pantang larang tadi, kecantikan yang engkau miliki akan hilang. Engkau akan kembali menjadi hodoh dan cacat seperti sedia kala. Ingat si Bongkok." Suara orang tua itu hilang. Tiba-tiba si Bongkok tersedar daripada lamunan tadi. Dia merasakan suatu kelainan dalam dirinya. Hatinya berdebar-debar. Si Bongkok terus meluru ke cermin yang tergantung di dinding. "Aku sudah cantik,
Aku sudah cantik, aku sudah cantik, laung si bongkok. Si bongkok terus mendapatkan ibunya yang sedang memasak di dapur. Ibunya tergamam seketika. Anaknya yang bodoh dan cacat sekarang ini telah menjadi manusia yang segap dan tampan. Akhirnya termakbul permintaanmu bongkok, kata ibunya. Mulai detik itu, hidup si bongkok telah berubah. Dia tidak lagi merasa hina diri. Si bongkok terus ke pekan Pulai dengan perasaan yang amat gembira. Wahai orang kampung Pulai, aku hendak memberitahu kamu semua. Jikalau kamu hendak tahu, akulah yang kamu keji, yang kamu hina, dan yang paling hodoh dalam kampung Pulai ini. Akulah bongkok, teriak bongkok dengan perasaan bangga diri. Semua orang Pulai pekan hairan dengan perubahan yang berlaku ke atas si bongkok. Si bongkok mula merasa bangga diri dan sombong. Si bongkok ingin membalas dendam ke atas Mat Terus yang selama ini selalu mengejeknya. Si bongkok terus menuju ke rumah Mat Terus. Dengan perasaan marah, si bongkok memanggil Mat Terus tanpa memberi salam dahulu. Wahai Mat Terus, keluar kamu. Mat Terus muncul di depan pintu. Siapa kamu ini? Bertanda ke rumah orang tanpa memberi salam dahulu, kata Mat Terus. Ahahaha, engkau sudah lupa wahai manusia berhati busuk. Akulah si bongkok yang selalu dimaki dan dicaci oleh kamu, tambah si bongkok. Si bongkok tanya Mat Terus dengan perasaan begitu hairan dan terkejut melihat perubahan diri si bongkok. Si bongkok sudah lupa dengan perjanjian yang telah dibuatnya dengan orang tua tersebut. Dia pula takbur dan sombong dengan kecantikan yang diberikan kepadanya. Wahai Mat Terus, akulah pemuda yang paling cantik di kampung Pulai ini sekarang. Engkau adalah lelaki yang paling hodoh, kata si bongkok. Selepas terlucut kata-kata daripada mulut si bongkok, tiba-tiba berlaku kejadian ribut yang kuat. Si bongkok baru teringat janjinya dengan orang tua itu. Ya Tuhan, aku telah mungkir janji, kata si bongkok. Aku akan menjadi bongkok yang hodoh dahulu, tambahnya dengan nada kesal. Tetapi kesesalan di hati bongkok sudah terlewat. Dia terus berlari pulang untuk mendapatkan ibunya. Dia cukup menyesal. Setelah sampai di teratak buruknya, dia merasakan bentuk badannya telah berubah. Ibu, maafkan si bongkok. Lalu si bongkok rebah di pangkuan ibunya. Sekarang si bongkok telah berubah menjadi si bongkok yang asal. Sudahlah anakku, disebabkan oleh takbur dan sombong kamu, maka kecantikan yang engkau miliki sekarang telah dirampas balik. Terimalah ujian ini sebagai suatu takdir, kata ibunya. Kawan-kawan, demikianlah tadi kisah si bongkok yang lupa diri. Pengajaran yang dapat dalam kisah itu tadi ialah: pertama, kita tidak boleh sombong, menghina, atau menyakiti hati orang lain. Kedua, kita hendaklah menepati janji yang sudah dibuat. Sekian, terima kasih.